Hallelujah. Amasapen pen in tuni phat kipa umtah eipeu Pa Pathen ithangvah uve. Chule pate ho jouse nabonchauvin Jesu min in ken jong lemna ahilouleh pate nikho chibai kahin bol uve, nabonun. Tuni pate nikho iman nauva hin, nu le cha ijat ham khat a dingin emotional tah a umlou i um maithei u ahi. Igam u settona hahsatna jeh a pate ijat ham khat ana mollem ana um tan. Hicheho igel teng ahile tuni kho hi lunghem a umin, lhaset a umin, aphat achang louva, apa dinmun atoh ding vang tong man louva, ana mollem vang tamtah ina um tauvin. Hijongle tuni in hitobanga lunghem a nute ham, chate ham i um uva hijongle, eidalha talou ding, huhhingpu Jesu hi patahtah eidalha talou ding pa ahi. Hallelujah. Ama lam chu ngat u hitin, leiya, leilam i ngat uva ahile, lhasetna, ipi ham lhisona iman thei u ahi, hijongle Pakai lam ivet teng ahile, koima meithai aumpon, koima chaga aumpoi, Jesu jalin. Tuni hitobang phat iman nauva hin, adeh deh in ina hetsau hijongle, pate nikho iti hung kipatdoh ham ti chu chomcha in ana sei leu hen. Sonora Smart Dodd kitinu in, apa William Jackson Smart geldohna ti ding ham, alungsetna teho jabolna nikho a, pate nikho ahin man teitei ding tia ahin tepna hichung kimangdoh chu ahin, William Jackson Smart le aloinu Ellen hin cha gup anei lhonin, achanu masapen bana chun chapa nga aneiyin, angana a chun anu hinkho hi alimlo tan ahi. Ahin, anu hinkho ana beitai. Ahile hichea hin apa hin, khutia e jong hinailou ding ahin hijongle, achate khankho ding gelna jeh chun, ji jong nei kit talouvin, achate chu ahinkho kha in hahsatah in, hiche achanu alenpen nu toh hin kithoin, chapa nga ho chu ahin sindoh in ahi. Ahile, hiche chu achanu hi, Sonora kitinu hi, kum ahung ji nei tan, cha ahin nei tan, ahile ajipa toh cha ahin nei ho chu avetkol lhon chu hahsa hahsa mama jengin, apan ngailutna chu ahin geldoh tan na. Aman ajipa toh achate ho avetkol a hahsa ahin, apa in a inneipi um talouva, amaho ucha ho ngailutna sangpen a ahin vah khang, ahin lungsetnau chu ahin geldoh in, hijeh chun ama hin hiche pate nikho hi kimang thei le ti hi ana ngaito in. 1909 chun Mother's Day kimanna khat hin aga jauvin ahile, hichea pat chun aman jong Father's Day jong hi kimang le ti chu lungthim a nasatah in pohnatna ahin neiyin. Hijeh chun aman jong Presbyterian chule Methodist ho lah a hiche hi ahin phongdoh in, iti henlang hile pate jabolna nikho hi kimang thei ding ham ti chun ahin ngaito in. Hijeh chun aman jong Methodist te ho ahilouleh Presbyterian lamkai te hon chun pha ahin sahpeh uvin jeh chun, Spokane, Washington a hiche chu ahin seiphongna ho chu manpat ahitai. 1910 chun third Sunday, June chun, Father's Day hi amasapen chu ahung kimang in ahi. Aman a purpose pen hi, atuppi pen chu ipi diham tia ahile, apa hi jabolna sangtah apeh nom ahi. Honoring father. Hia chu, Sonora hin apa hi alungsetna chu avetsah nom a, hiti chun ahin bol in aman Father's Day ahin patdoh jou a pat hin, kum ko apa jabolna kum sel ana mang thei in, houbung hoa jong kimang pan in, eiho jeng jong ihin mang thei tauvin ahi. Hichun Sonora hi Mother of Father's Day tia jong kisei ahin na. Chuteng le athina akivuina lhan jeng a jong chu Mother of Father's Day tia remark ana kibolpi ahi. Tuni a, adeh a Father's Day akiman lona pen hi honoring father. Tuni hi pate jabolna nikho ahi. Nute nikho imang uvin, chate nikho imang uvin, aban banin Pathen jalin, eiho jat le nam lhasam tah ho jengin jong hiche nikho te ho hi loupi tah in ihin mang thei uvin, mi tamtah a dinga kisemdohna ahilouleh insung nom man a hiding katahsan ahi. Loi khat in gift imu diu, loi khat in call imu diu. Mun chom chom a um in neipin ahin call loi um intin na. Kahin geldoh e, kahin ngai e, kahin lungset e. Chate ho, Delhi hoilang lam hon jong call ahin bol um tei ding ahi na. Na kipa uvam tong chun mu teng uva ahile, i kipa cheh diu chu na. Pathen vangbohna in neipin ahin lungsetna, chaten ahin lungsetna, abang chun anei sunsun a gift jong hin peh mai thei u ahin. Gift lah lah a loupi pen chu lungsetna ahi na. In neipin ahin lungsetna, chaten ahin lungsetna, hichu aloupi pen ahi. Hichu thum a kaiya themcha isei u ahin. Pathen thu tuni a, Pathen thu a ikihoulimna diuva kahin dei chu Jeremiah 17, chang 7 le chang 8 na hin, Pakai a kingai jing pasal thahat, akingaina Pakai hi jing jeng pa chu anunnom ahi. Ama chu lui panga thing kiphut tabang, vadung lah a ajung tampi khodoh a, hijeh a chu nisan ahin phah teng jongle olmo louva um ahi. Ijeh inem itile athingna jouse jong dum jing jeng ahin. Hijeh chun agamna ding kum ahung lhun ding jong akhohsah poi. Hallelujah. Ajeh chu aga jing jeng thei e, ati. Pathen in athutheng athah in phattheiboh peh u hen. Psalm number 128 na chang 1 na a chun, Pakai ginga adanthu banga chonpa chu koi koi hijongle anunnom ahi, ati ahi. Pakai ging jingpa, Pakai toh kilhonkhom jingpa ti chu chomcha a ina kihoulim diu ahi. Pakai a kingai jing, pasal thahat a kingaina hi jing, Pakai hi jing jeng pa chu anunnom ahi. Pakai a kingai jing pa aloupi e. Hichea in seina uva chun, ama chu lui panga thing kiphut tabang ahi. Lui panga thing kiphut chu atamtah in ihet diu ahin. Keiho Andaman a kum tamtah kana tong uvin, lui panga thing ho ahoi dan chu ana eng jong umlou, dum setset jeng. Ivetna hile, hin jou jou um jeng na. Lui panga thing phut tabang chun pate ho, Pakai kingai pa chu eitekah u ahi. Hiche Bible chang aseina hin adeh in, Pakai a kingai aloupi dan chu aseinom pen ahi. Ajung tampi khodoh a, hijeh a chu nisan ahin phah teng jongle olmo louva um ahi. Nisa, ipi nisa hiding ham, lhepna nisa, hahsatna, lungdonna, damlouna, hahsatna jat chom chom nisa hung lhun jongle olmo louva um thei ahi. Athingna jouse jong dum jing jeng ahin, hijeh chun, agamna ding kum ahung lhun ding akhohsah poi. Itobang hahsatna hung lhung ding hijongle, thina manna hung lhung ding hijongle akhohsah poi. Ipi jeh hintem, Pakai a kingai jeh ahi. Ajeh chu aga jing jeng thei e. Aga jing jeng thei. Tuni in pa kiti hi, the word pa, pa kiti thucheng hi, kihaman penpen ahi. Nute nikho a chu nute min kihaman dan chu kisei ahi na, ken jong kana sei e. Ahile tuni a hi pa kihaman dan chu iti kin am tia hile, chapang hung pao thei masapen ho hin atamjo asei hi, papa, papa chu na. Mama ti sanga chu papa hung masa jo nalai hi. Aloupi dan chu. Chuteng le, chapang in jong atao teng le, he pa, ati na. Tehsepu in jong atao teng le, he pa, ati. Nupi in jong atao le, he pa. Nungah in jong, gollhang in jong, he pa. Pathen chu ikou teng le, he pa, kiti soh kei hi. Kihalam mama hilou ham na. Pa aloupi dan chu. Ahile koi chu ham, pa kiti chu. Koi koi chu pa hi ham. Mi khat chu akum amo tam vanga chu pa mo hilou ahi na. Ji le cha hin nei a. Hichu len hen lang, neo hen lang, officer, top officer hijongle, service neilou hijongle, pa ahina hon chu kibang ahi. A responsibility atoh ding, abol ding hon jong, ani hon a kibang cheh ahi na. Alen alal a jong, ahilou ahile, ima tohna neilou, eihon isei chu iti sei dem ti, mamuli iti uvi dem ahilou le, ima dinmun sangtah nei hijongle, pa dinmun ahina hon vang chu kibang soh kei ahi. Pa manlut dan. Ji le cha dinga Pathen bana huhhingpu ahi. Hallelujah. Dihna sah uvam. Ji le cha a dinga huhhingpu. Pa aum a hile, kholai leng ho, maljin ho dinga chu respect um chu na. Mihon ahin ja hi chu respect ahin pe ahi. Adeh deh a chanu ho jong chu pa um ahile koiman totna le mo nuisat thei lou chu. Pa hung um lou teng le chun min ipi ham loi khat chun musit na hin nei thei ahi. Gucha ho jeng in jong pa um le um lou chu melchih kei jeng ahi. Nang chu lenin lang lal hih jong le chun, nang in a um ham um lou ham ti gucha hon jong amelchih kei. Hichan gei chu jana respect ape ahi. Gancha ho jeng in jong mipa chu aja hi chu na. Bong ho jeng jong khu numei abang le ei jong ihin dal phat um ji chu na. Pasal chun hei ati le nung kit jeng chu. Loupi na sah lou ham mipa chu. Pa manlut dan hi kon hethem pen de o. Kon hethem pen dan na gel uva. Pa manlut dan. Chate ho, adeh a pa nei talou hon, pa manlut dan aha het uve. In neipi hon, in neipu um talou hon, in neipu manlut dan aha het uve. Dih am dih lou ham. Na, aum lai a chu granted a kila a, hita hi um jing ding ham ti a nu loi khat jong chun, anop nop a hou um mai thei. Cha loi khat jong chu anop nop a hou um mai thei, pa chu na isah lou a bol um mai thei ahi. Ahung um lou teng le aumna chu hong a, amanlut dan. O, hichan gei a hi kapa hi manlu ham ti chu, ahin hetdoh thei ji bep u ahi. Pa nei talou hon aha hethem pen uve. Hijeh chun pa adam lai ho, pa nei thei ho, in neipu nei thei hon, adam sunga thilpha kibolpi, kijabol kiti ho adam sunga kibol ding ahi na. Adam sunga ilungsetna sang pen vetsah ding. Aman eilungset jou hih jongle, nupi ho koma kana sei jin na. Pa loi khat chun, numei loi khat chun, ama vang lungset thei ahipoi ti loi um ji chu na. Eilungset lou, eilungset lou chu akhoh poi hijongle, eihon vang, ija ding dol tah in, in neipu chu jao te ti chu. Ajeh chu, adam sung chu, iti a hinkho chu mollim ding ham, koi joh imasat ding ham, iti ding ham chu koiman kihe lou ahi, hijeh chun dam sunga thilpha kibolpi a, jabolna kipeh hi, loupi mama jeng ahi. Hinkho um talou nunga, alhan mol a, pahcha ijat choi jongle hen, pan ahet talou ahi na. Ahiloule, ngaidam kakithum henlang kikap lutlut jongle, ahet talou ahi. Hia chu adam sunga, thilpha kibolpi, ipate ho, in neipute ho, adam sunga thilpha ibolpi ding hi, nu le chate dinga itoh diu lenpen tah ahi. Aban ana ve kit leu hen, Bible kholgilna nei hon amudoh u chu. Pa thucheng hi, Bible, Holy Bible, Holy Bible a hin, 1744, 1744 times, Father, na, Pa kiti hi, akimu in, Old Testament a hin, 1313, 1313 times akimu in, New Testament a 431 times akimu e. Genesis a hin 13 times Father, Pa kiti hi akimu in, John sut a hin 140 vei akimu e. Bible a, Bible in chan geiya Pa hi manlu sah ham na. Pa min um ji, Hebrew ten, amaho pao a, Vetav, Pa in, Pa kiti a meaning chu, Hebrew pao a, Hebrew ten, amaho pao a Vetav, Pa in tina, Pa le in kikhen theilou, tina ahi. Pa, jipa, ahiloule, Pa, ahiloule jipa kiti hi, husband, insung kaigom pa, insung kaigom pa nahiuve, mipa te ho jouse na. Insung kaigom pa tina ahi. Ipi jeh a Pathen in Pa akoi ham. Genesis bung 1na chang 27, 28 chu ivet na hile, Pathen in, pasal le numei asem teni chu pung hon in lang, vannoi leiset lo dim hon in na, cha hing hon in ti chun asei in ahi. Ahile, Pathen chu ima jouse neipa, ima jouse sempa hin, vannoi leiset lo soh ding chu, a word khat meimei, thuchang khat meimei a jong chu, miho, numei hijat hung doh vo tile hung doh jeng thei chu na. Ahilou pasal hijat hung doh vo tile hung doh jeng thei ahi. Ama athucheng a chu thilsem thei Pathen ahi jeh chun na. Hichu um jeng thei ahile, ahivangin la Pathen in mipa ho aman nomna jeh chu, nang chu ahin manchah a, insung, phung le chang ahin sem a, nang chu ahin manchah a, ahin man a, chikhai ding ahiloule, insung sem dinga na, nang chu responsibility chu ahin pe ahi, mipa te ho chu. W. N. Rayburn chun hitin ana sei e, Pathen in pa akoina ajeh chu, Pathen in ama thakhel a insung vekol dinga anganse nom jeh ahi. Pate ho, tunia Pathen in mipa khat a nahin koina, insung sempa a nahin koina ajeh hi, ama khel a insung small unit khat chu na, vekol dinga ahin sem ahi. Loupi nasah lou ham? Hallelujah. Hia chu nangma hung sunga um ho, in jouva, pa, amin chu insung kan gompa, ahilou, kaihoipa ti dam. Vetap kiti chu, a meaning chu. Hichun tunia Pathen insunga Pathen thakhel a, insung vetup dinga ahin koi ahi. Pathen chu pa ahilou le hepa tin i kou uvin, chate chun Pa Pathen amu thei lou jeh uvin, leiset a apate uvin angailutna uva konin, vana Pa ngailutna chu ahethei jiuve. Chapang neo ho koma chu Pathen, Pathen, Jesu iti vanga chu, Jesu na lungset nei iti vanga chu, ipi ham Jesu ahet lou chu. Chapang neo ni counseling kabol in, ahet thei mong mong lou na. Taona nei ding chu, akam chu o bang jeng chu o. Anu chun la deisah mama jeng. Jesu chun nang nahin lungset in, tia tamtah isei vanga chu hethei lou na. Ahivanga, ahin mu theina, ahin vet theina chu, hoiya kona vet thei ding ham iti le, Pa a kona chu na. Pa a kona chu Pathen hina chu ahin mu thei ahi. Amavang Pa chun amin khoh, amin lul tah, Pa kiti hi achon dan a avetsah thei louva, avetsah thei louva ahile, Pa min asuse in, achaten jong Pa Pathen jabol jeh ahethem thei pouve, da um e na. Mipa chun apa hina role chu aplay thei louva, Pathen ngailutna chu avetsah thei louva ahile, chate chu confuse ta chu. Pathen mi lungset pa ahi, Jesu hi apha e, tia athu tamtah isei vanga chu, chaten mandoh thei lou na, ipi kiseina ham ti chu ahet thei lou ahi. Hijeh chun chate tamtah chu confuse jiu ahitai. Story khat adih hidingin katahsan in, nana jahsau jong hin tin neocha in sei leng. Mipa khat hin chapa khat anei in kum 9 vel ahitai na. Ahile apa hi mi pengthah ahin, Pathen ngailu pa tah ahi jeh chun, acha hi hoitah in Pathen thu ana khoukhah jingin, huhhingna thu counseling abol in, Jesu huhhingpu a kisan ding thu hi aseipeh tan ahi. Achapan ana kisan tan. Phat chomkhat jou hin chapa hin natna khoh tah ahin nei in, doctor koma apui ahile, doctor pa in, nachapa hi blood cancer ahin, damdoh jou talou ding ahi, atin. In a kipui tan, ati tan ahi. Hiche apa hin acha koma hiche seidoh ding hi ahahsa mama jengin, alai ana in, ahivangin la, aman huhhingna thu hoitah in aseipeh ahitah jeh chun, nikhat chu ahin seipeh tan ahi. Boipu, nang hi doctor pan, nadamdoh jou lou ding ahitai, atin, nang hi ken kana seipeh jing jeng ji, Jesu koma chu nahung che bei ding ahitai, atipeh in ahi. Boi, nakichat nam, ati chu na. Boi, Jesu koma hi che ding hi nakichat nam, ati le, achapan ahin donbutna hi hoi mama jengin na. He pa, Jesu chu nang tabang ahi ding le kakichat lou ding ahi, ti chu. Hallelujah. He pa, Jesu chu nang tabang ahi ding ahile, ipi dia kakichat ding ham? Apan alungsetna sang val a na. Chuti Jesu ngailutna toh connect abol tah jeh a chu, achapa hin hitabanga chu lungmong tah in ana um a, phat chomkhat jou chu ahinkho na chu ana ve hitan ahi. Pate ho, Jesu tabang pa na, Jesu tabang pa chaten Jesu ngailutna ahin mu thei ding deisah um mama jenge. Hi chapang pan ana sei chu adih mama jengin ahi. A Pakai angailut pa koma chun ana chen ahi. Insung pate dinga lenggam ahi ti chun lan isa uvin na. Pate dinga lenggam ahi ti chun lan isa uvin. Ahile pa loi khat vang chu mi jouse vang hiponte. Alenggam hina chu kiletsahpi mama, kei thu thu ahi tia athuneina chu kidei mama jing. Ahivang loi khat vang chu hile a responsibility lang chu gel phabeh lou jong kium da kit lou maithei ahi na. Hicho chu um kha ahile tuni jong hin athah in geldoh khau hitin na, geldoh kit u hitin. Bible a, pa thuneina hi nel thei hilou ahi. Pathen in abol nom ho direct a mipa koma asei ji hi na. Pa alul dan, aloupi dan chu. Pathen in na loupi tah a tohdoh ding teng le, na inkouvin hung uvin lang thu khat kasei nom e ati lou chu. Mose koma asei ho gel leu hen na. Noah koma asei ho. Abraham koma asei ho. Pathen in direct a mipa koma chu thu asei ahi. Tuni in, hichu ivet na hile, pa alul dan, pa Pathen a kona message mu ding pa ahi dan chu imu uve na. Hichun pate ho, Pathen toh kikop ho chun, kijui jing, athu he jing ho chun vang, Pathen a kona message amu jing ding tahsan aume. Ajeh chu i Pathen hi ahing Pathen ahin, thusei jing Pathen ahi. Genesis bung 6 chang 13 na a chun, chuphat in Pathen in jong Noah jah a, keiman tahsa mihem aboncha sugam dinga kakoi ahitai. Ajeh chu amaho jeh in leiset chunga pumhatna kinona jeng adim tan ahi. Hijeh a chu, chang 14 vet kit na hile, nangman gopher thing a in kong kisui in lang, kong khat kisui in ahin ti e na. A inneipi jong aseipeh lou, achate Shem, Ham, Japheth ho aseipeh lou. Direct to Noah na, Noah koma chu thu ahin sei ahi. Chuteng le Genesis 12:1 a hin, Pakai in Abraham jah a, nagam leiset le naphung chule na inkote dalhan lang, keiman vetsah dinga kagotna gam a chun jon tan, che tan, tin thupehna nanei kit na ahi. Chuteng le Genesis bung 22 chang 1 chang 2 ivet a ahile, Pathen in Abraham jah a, nangailut nachapa chang khat Isaac chu puiyin lang Moria molsang khat a pumgo thilto gatoh tan ahin ti kit na. Pathen in direct mipa koma thu asei ahi. Whole family akou masat lou na. Hin gel uvin lang pha nasah uvam, itiham, eiho vang chun kisei ji hi na. Ipi ham decision khat ahi ding le inko a chu kisei khom ji hi. Ahinla Pathen toh mipa alul dan chu, Pathen in direct a mipa chu ahin houpi ji a, vannoi leiset thilsoh ding ho ahilou le, adeh a twisang hung let ding ho jong chu Noah kom bou a ana sei a. Aji acha koma jong sei man, kihouto uvin lang pha nasah uva le, kong hin sui uvo ti deh lou ahi. Kong nakisui ding ahi. Ahilou le aban na inko kimve uva kong a nalut diu ahi ti ho na. Pathen in mipa ana manchah ahi. Bible a New Testament a ivet a ahile, biblical order ti ding ham na. Pathen thu dungjuiya order adan ivet a ahile, New Testament a pasal chengse hi numei luchang ahi. Korinth khatna bung 11 na chang 3 na a chun, ahivangin Christa chu pasal jouse luchang, pasal chengse numei luchang, Christa luchang chu Pathen ahi ati kit ahi na. Christa chu pasal jouse luchang ahin, pasal chengse chu numei luchang ahi. Pate ho hi tuni a numei ho dinga kaluchang u nahiuve na. Luchang. Ahile Pathen thusei them loi khat vang chu ana sei kit na hile ipi ti sei tauvam. Nahon najah diu ahin. Pate chu nute dinga chu aluchang ahin. Ahivangin la nute chu angong ahi ti kit chu na. Angong ahi jeh a chu angong kihei hina chu pate chu kihei jing. Hoilang langa kan hei ji uvam? Bible langa kan hei ji uvam? Sum langa kan hei ji uvam? Minu ho jong na. Iluchang chu ahina bang umsah leu hen pha ding ahin. Hoilang langa ihei ji uvam bang khat chu. Over smart kihi ji a na. Loi khat chu ki smart mama jeng a. Sum le pai lang bou ki focus nom. Education lang bou ki focus a nom na. Pathen thu lang sanga. Hitabanga chu nu in jong loi khat chun inneipu apha val val ho deh deh chu. Hoilang lang ma chu lou chu kihei le le sah mai thei ahi na. Ahinla biblical order, Pathen thu dungjui tah ahile, numei ho nangho, Pakai thunoiya bangin, na inneipute cheng u thunoiya umun. Inneipute cheng thunoiya um ding. Tulai in, Pathen thusei them tamtah in, Christian homes are under attack atiuvin. Ken vang, ken kasei nom chu le, fatherhood is under attack. Husbandhood is under attack kati nom ahi. Katina pen chu ipi ham tile, pate hi aja ding banga kija nom talou na. Nute tamtah in, inneipu ho jong chu ija ding dol ahilou le, Athua ingai ding dola kingai talou. Loi khat chu lekha them jong kihi mai thei. Smart jong kihi mai thei. Ahilou le sum le pai hol dan jong kithem jong hi mai thei. Hia chu in neipu donsoi be louva, nan iman he he ti jenga ama nop nop ma kipe jong ium kha mai thei u ahi. Hia chu fatherhood, husbandhood is under attack na. Chate tamtah in jong pa thu, nangin iman he poi, ti jenga pa sen ja jong kium mai thei ahi. Ahinla biblical order, Bible a Pathen thu order chu ijui uva le insung a nom a nom jeng ding ahi. Tunia um ho jousen insung nom idei uvam? Koima insung nom adeilou akium poi. Insung nom akidei soh kei e na. Chamna insung, pate dinga lenggam, nute dinga loupina, chate dinga paradise. Insung nom akidei soh kei e. Ineina dinga chu a order chu jui leu hen na. Minu ho jousen in neipu hi achi jeh hilou, athep jeh hilou, a smart jeh hilou. In neipu hi jeh in jabol ute, Pakai minin na. Hichu Bible in asei chu la. Bible in numei ho Pakai a na in neipu cheng u thunoiya umun na. Pathen thu, Bible in asei chu ipi ham tile, in neipu ijabol diu. Shillong a pate ho lah a, amol pen ahi jongle jabol ding. Aching pen ahi jongle jabol ding. Avaicha pen pa ahi jongle jabol ding. Pakai jal a na, in neipu hi jeh a. Hia chu nute ho jousen jong tuni in, tuni a honoring father, pate nikho, ipi dinga iman u ham, pa ho jabolna nikho ahi, athah in kigeldoh u hitin. Pakai donglou a, anop nop ma, in neipu musit i um kha hijongle, Pakai koma ngaidam thum ute. Pathen in ama bantah a koi ahi mipa ho hi na. Pathen in ama khel a akoi ahi. In neipu ija lou a le Pathen ija lou tina ahi. Hia chu Bible in strong tah a asei ahin chu. Insung nom idei uva, Pathen vangbohna idei uva ahile, Bible hi ijui diu ahi. Henbung a inei diu ahi, Pathen thu hi. Hia chu numeite hon, in neipu jabol ding, Pakai a kona thupeh ihiuve. Command eipeh u ahi na. Nun ajipa aja them ahile, chaten jong pa ja dan ahet jeng u ahi. Dih nasah uvam? Minu in, in neipu ja dan ihet lou uva, inop nop ma ihou uva ahile, ikihet lou kah uva chate lungthim a kitu gam ta chu na. Hia chu apa chu challenge sen bol jet jet jeng u ta chu cha loi khat chun. Himin bang ati thei nalai chu loi khat chun. Chate ho jong na, gollhang khangdong ho, nungah ho le kigel ding. Pathen thu nasei hi ipi ham? Minu te ho, in neipi te ho, Pakai a in neipu chang u thunoi a um un. In neipu thunoi a um ding, jabol ding, lungset ding. Injo a kahin sei banga chu, aman ei lungset jou hi ahi jongle ama thu hitai na. Eihon i duty chu fulfill u te, Pakai jana in, Pakai jabolna in. Chate chungchang thu hijongle, minu in, boi, napa thu thu ahi, iti jin a insunga na. Hia chu fatherhood is under attack katina pen chu. Loi khat in, minu loi khat in jong in neipu jong dong behseh lou a, achate toh kihou lhilele um da lou chu na. Eima tah jong kihe ahi, kimu ahi. Achate toh kigu ho i um kha uvam? Insunga hi mediator um khal khal ngai poi kati hi kin vang. Eiho hi aki smart val in loi khat hi mediator. Cha in jong pa koma sei nom, sum athum nom le, nu koma asei a, nu in pa koma gasei kit. Head office a gache kit ngai dan chu o. Cha in jong idei ama le pa chu koma sei jeng thei lou ham na. Pa koma jong sei ding, he pa, hiche kangaicha e. Hiche kadei e, hiva kache nom e. Hen, inu kom mei mei a kasei, inu chun galhai lele, khal khal ngai lou ahi. Ala kah la le vang chun mun dang a um ham, ipi ham a ilvang chu alou thei lou a bol ding um nante na. Ahinla atamjo a tulai a hi, cha gollhang ho deh deh in, asei nom um le pa koma sei talou. Eiho sanga, Pathen hou lou ho aloupi dan na. Pathen hou lou te hon, i gamsung u, eihon, i mai gel lou ho, in dalhah u gam ho jong. Hiche i Meitei te ho jeng jong khun, apa aja dan u na. Apa aja dan u. Kol ho deh deh in apa aja dan chu loupi ahi na. Ahile eiho hin vangpha ja dan. Athem jong tamtah imu uvin, alolhing jong tamtah um nauve. Ahinla aja lou, ipung cheh cheh uve kati nom in ahi. Hichun khangdong ho, chate ho, naote ho, nalolhin nom uva ahile, tuni in, pa dinmun hi challenge bol thei ahipoi. Pathen in ama khel a akoi ahi. Minu in jong, napa dong hite, napa thuthu, napa phasah ti ho na. Napa dong in ti ho. Palai a pan khalkhal ngai lou a. Minu khat hin, achapa hi alungset mama jengin. Chapa hi anop nop min akisah in khatvei chu, a insung uva, maicham, gamthim bom a sum chu ana kigu in. Neh thei ma ana kichot na ana kichai doh tan ahi. Anu hin apa koma seidoh lang avoh teitei ding ahi tin na. Asum chu aditpi tan ahi. Hi chapang pa chu tuni hin drug addict in aum doh tai. Apan avoh le acha hi chu la avoh jeng ding chu la na. Adih louna chu discipline ding avoh ding. Hichu in gahuhdoh khalkhal ngai lou ahi. Nacha ho nahin, nang numei ei achom bia ei cha gahi dih lou chu. Icha ho nahi jeh a chu. Adih louna ma hile apan a discipline jong chu iphel ding na. Aboh bo thikai nel nun ham piang khat abol ahi jongle chun. Phadom tante iti ahile thim seipeh thei ahi. Ahinla, asum guh chu aman athimsah peh a. Achapa huhdoh apan ahin jep ding, ahung kah ding, apet ding, lainat jeh a chu. Athimsah peh ahile. Anop nop avel, avel ahin bol kit kit na, achaina a drug addict a. Tua hi semphat thei lou a umdoh ahitai. Tua hung damna lai ahi. Hichun tuni hin, minu te hon, Pakai a in neipu nu ahin kisonpi thei. Pakai mina ahin monpi thei nun um u hitin, pa in neipu chu jabol u hitin, chate ho koma jong, pa jabol ding dan na. Napa thu chena ding khat ahi jongle, boi, napa thu thu, napa phal louvin che hih in na. Napa dong masa hite ti ho. Hicho hi thilpha ahi. Nute hon pha nasah uvam? Tamtah in nabol ngei diu katahsan e. Ibol nauva bol beu te na. Pa jabolna peu ti chu Pathen dinmun a ding ahiuve ti chu, hichu ihaimil lou diu. Pathen thu Proverb bung 21 na, 31 a chun ivet le, numei jipha va asoina a chun, numei jipha tah chu sana pah jem jouse hoijo ahi ti ho aseiyin. Chang 12 ivet na hile hitobang numei chu, numei hi, ajipa chu thilpha abolpeh in, ajipa setna abol ngaipoi ti ho aseiyin. Tuni in ajipa dinga lallukhuh hoitah khuhpeh ahi ati ahi na. Hichun tuni in, in neipu dinga kisonpi thei, ahilou ama jathem nu hiute. Chuteng le, Shillong, Guwahati la, nute ho hi smart mama jeng uvin. Business center jong isem tauvin, loi khat chu sumhol lama them mama a, sumhol chu ase katina ahipoi na. Ahinla, in neipu hetlouva, marup bol loi, sumbat la loi, ti ho bang. In neipu ho nakipa uvam? Hilai a na in neipin jat na bai hung kiti chu o. In neipu dinga chu lhohsat umlou hana. Mo vo ding la hithei lou. Nahin lungset kit. Hia chu tuni a hi. Thil ipi ham ibol nom a, bel le tham ham ingaichat na hijongle in neipu toh permission ama koma la a, kihoulim a bol pha ahi. Eima own a ka smart nai, hicha pat a chin chin lang katin chin sang katin tin bol ing katin ti a. Eima calculation mei mei chesah teng le, nung teng le nagel a hung hilou phat le, nagel bang hung hilou phat le, in neipu dinga chu maimo na hita chu na. Loi khat in, a in an jo lo a. Loi khat in ipi pi ham an jo lo ta chu na. In neipu jong alona ji hetalou. Apaidoh ji la umlou. Alunghan vanga chu alona ji hetlou ta chu. Mi lah a cheng la maimo ta chu. Hia chu tuni in, in neipu maimo sah nu hilou dingin, ikitem uvin. In neipu domsangtu, in neipu semhoitu hidingin Pathen eidei uve, nupite ho jouse, nute ho jouse. Chate ho, pa jabol ding hi Pathen thupeh ahi. Chate jousen, nungah gollhang, asung hola um jouse, chate jousen. Ephesi bung 6 chang 1 apat chang 3 chan hin sei vo o. Gingtah in, gollhang hon nan sei diu. Ephesi bung 6 chang 1 apat chang 3, te chu ahelou imlou maithei ahi. Sei u te, one, two, three. Chate ho, chate ho dinga, tuni a, chate pa adam nalai ho jouse in, Pathen thupeh ngai ute, Pathen thun ipi eiseipeh uvam? Tua nahin sei u chu, Ten Commandment a, Deuteronomy bung 5 chang 16 na a chu, Ten Commandment na a five na, a fifth na ahi na. Jon bol hih in, tolthat hih in ti ho, hih in ti ho. Hicho jouse bana chu a nga na a chu, chate dinga hung kisei a chu ipi ham tile, Pakai na Pathen in nathupeh bang bangin, Deuteronomy a hin napa le nanu jabol in ati chu. Napa le nanu jabol in ti chu. Hitia chu nabol le ipi ham, chuti henlang hile, Pakai na Pathen in napeh gam sunga hi, nahinkho sotna, nadam thei ding ahi. Nahinkho sotna, min idei pen chu hinkho sot damtheina kidei chu la na. Lolhin ding, damthei ding, good health, mi jousen kidei ahi. Hichu hoiya um am tile, pate ho, nute ho jabolna um ahi, chate khangdong ho jousen ihet diu chu. He tuni pate nikho hi, he pa, napa damna lai hile, nabol hinam le, nei ngaidam in tia tuni hin na. In nalhun teng le, he pa nei ngaidam in. Kol ho hile vang chun, akeng khopi a tu diu na. Sorry, papa. Maaf kiye ati diu chu. Eiho hin chu kisei nom, ikam a ei ngaidam lang kiti nom lou chu. Iti dan hi vam kahet them ji lou ahi. Hichun pa, chate ho tuni in Pathen vangbohna idei uva hile, hiche thutep anga na pen a hi, chate ho dinga chu thutep um ahi, nahinkho sot ding na. Promise jong um a, chuteng le, Pathen a kona ipi ham, ilolhin ding ho chu um ahi. Hia chu lolhin ding kinom cheh le, khasim service hol lai ngen nahiu chu na. Service hol lai, ahilou le thepjilna, asang penpen a hoi penpen bol ding nagot jing lai u chu. Hijeh chun, in a, adeh in, pa nanei u hi, napau hi jabol uvin na. Tuni pate nikho hia chu pa iha sei u ahi. Pate jabol ding hi, Pathen thupeh ahi. Nungai ding sei hilou na. Pathen thupeh ahi. Mose thusom peh lah a najaosa. New Testament a Ephesi, Paul in Ephesi mite koma lekha thotna ahin sei kit na. Repeat ahin bol a. Akhoh dan chu na. Bible hijongle hoilai in thu avel a hung kisei kit teng le hin hiche thukhoh ahi tina ahi chu. Hia chu chate dinga thukhoh ipi ham tile, nanu napa jabol in, leiset chunga nahinkho sotna nadam theina dingin. Hiche ti hiche thutep toh goma thupeh um ahi. Thutep um a, thupeh jong hi kit nalai ahi. Hia chu option um dang umlou na. Ahinla ihet ding khat chu pa jong chu alhinlelna um ji ahi. Abang le pa jong chu nakinepnau banglou ahi na. Ajeh chu perfect pa koimacha umlou ahi. Perfect nu jong umlou, perfect pa jong koimacha umlou. Apha pen iti ho jong alhinlelna um teitei ahi. Ajeh chu mihem ahi jeh in. Chaten ihet them uva. Pa chu judon pa hijongle naja ding chu. Na. Chapa chaching ho chun apa judon kham hen lang hijongle. Athil hoi asuhtup peh a na. Loi khat vang chu akijapi a, asen a. Avo jong um da deh lou chu na. Hichun hitobanga chu akicontrol thei talou a. Itiham khat ama hijongle, pa ho, ipa chu ipa ahi. Midang pa smart pa, top officer pa chu nang pa hi deh lou ahi. Ama nagaja jeh a chu, nang pa chu donlou a nakoi chu ima phachom deh lou ahi. Nang pa chu nakijabol ding na. Hichun chate ho jouse dinga, pate jabol ding, Pathen thupeh ahi. Tulai khangdong tamtah in, class 10 ahung pass it le, 12 ahung pass it le. Kei Delhi a kache ding. Bangalore a kache ding. Kapan apha sa amasa lom ti jong um behseh lou na. Apa income ijat ham ti jong kihe behseh lou. Ahivanga kamho sa lit a len thei chu. Hilou ha. Keiho Guwahati lah a ho jong chu kahi ve na. Chapang neocha cha. Kei vang Delhi a ka um teitei ding hi. Apa lo chu lhomcha khat hi mei thei chu. Ahivang atup chu Delhi. Hichong chu ase jong ahi deh poi na. Apa kom chu akihoulimpi ding. Kapan pha asa ahile. Kapan ei support jouva ahile ti jong um be lou chu. Direct a amahon Bangalore a ka um ding ahi. Bangalore a kum ni ka um tan kachim tai, tua vang Delhi a ka um ding ti ho. I chate ho pao dan hita chu na. Hichun pa, chate hon jong pa lungsetna jong hi an ibol u ngai hi na. An ibol diu ti chu. Ijabol ahi teng le pa chun nanga dinga imacha it um ngai lou ahi. Nu le chate ho dinga pate ho ijabol ding u. Hiche hi option dang umlou, Pathen thupeh ahi. Ijabol chan uva, amaho lolhing cheh cheh ding u, insung u nom cheh cheh ding ahi. Achaina a, thu thum kahin sei nom in. Adeh in pate ho dingin. Abul a ihin simdoh u, Pathen toh kilhonkhom mipa ihin simdoh nauva chun. Number 1 a, mipa te hon insung Pathen in ama khel a eikoi u ahi. Ama khel a eikoi uva insung chu kantup ding le ama lunglhaina a puitup dinga eingansei u ahi na. Huti ahile number 1 chu eihon ipi bol diu ham? Insung sempa, architect pa chu ikou ngai chu na. Na insunga nasepna hahsa sa i um mai thei u ahi. In neipi nagel u bang lou um intin, chate nakineppi nau banga hung lolhing lel, hung lolhing jou lou, ahilouna thu hin ngai lou, hin challenge hin bol um mai thei ahi. Hijeh chun tuni in pate ho jouse, Pakai mina kahin tepna nom u chu, pate ho jousen, na in hin sempa, hin pepa, Pathen toh hin connect nanei nam na? Direct connect inei u ngai e, pate ho jousen. Insung isem phat ho, isem hoi theina diuva Pathen toh connection inei teitei diu hi Pathen thupeh ahi. Akingaina Pathen hijing pa chu anunnop dan chu ihin sei tauve na. Deuteronomy bung 6-na chang 4 chang 5 ho ivet na hile. Ngaiyin vo Israel, Pakai i Pathen u hi Pathen khat seh bou ahi. Hijeh a chu nangman, Pakai na Pathen chu nalung pumpia, nahinkho pumpia chule nathaneina jousea, nangailut mong mong ding ahi. Hiche nangailutna hi, aboncha nachate naseipeh kit ding ahi ti chu. Napeh son ding ahi ti ahi na. Number 1 in Pakai ingailut ding, iti ngailut diu ham? Pate ho, daily a Bible kasim jing e ti jat um thei diu ham na? Daily a Pathen toh connection kanei nai. Bible kasim jing nai. Ajeh chu insung architect na insung hin sempa chu Pathen chu la na. Ama apan louva eima leiset chihna a, eima chihna ipui teng u la, i focus u chu number 1 education hi mai thei. Education a chu top officer hung hi mai thei icha chu. Service hoitah hin nei mai thei. Ajinu jong air hostess hung hi mai thei, melhoi mama mai thei. Ahilou doctor jong hung hi mai thei. Ahivanga Christa apan lou le ipi ham aphatchomna sopite ho? Hitobang chun ahung lolhing tai. Pathen ni jong hin don talou, Bible jong hin choi talou, insung maicham ma um talou, cha le nao jong ahin nei u, chaten jong Pathen thu he talou. Tonsot meikhu nga dinga family pumpia kigong hita mai thei chu na. Hijeh chun igelkhoh pen diu hi education jong important e. Tahsa lama inchen phat jong important e. Ahinla Pathen thu hi chate peson u te. Hiche igam uva ijat inam uva lhasam pen ahi na. Hoilai Manipur a jong, hilai mun a jong, i umna jouse uva jong. Hichun hiche na dinga chu mipa jousen Pathen toh connection inei teitei u ngai e na. Bible sim nom nailou, sim nom be lou hon jong sim tau te na. Bible sim u te, ichaten jong Bible isim u hi ve u hen na, mu u hen. Idilsu uva itaonau ho ham? Ahilou le imitlhi u itaonau, Pathen toh ikihouna imitlhi ho bang mu thei le hoilou ham na. Imitlhi long jing jing ho bang mu thei u hen lang le chate in. Itia chate in hinkho kikhel da ding ham na. Hijeh chun tuni in pate ho jousen ihinkho priority hi ipi ding ham na. Number 1, Pakai toh kijopmatna, ama toh kihou jing u te, insung sempa Pakai ahin, ama dong jing u te. Tunia jong tekahna, chapa, nagel bang lou, nathunung lou, nakihoupi thei lou um ta ahile, tunin Pakai koma taovin lang. Ama dingin Pakai phat pe nge, phat neipe in tin lang taovin lang nalungthim in. Ama chu target in lang na, Pathen koma. Ama toh hin phat kaman theina dingin. Nati a, chapa jong, chanu hijongle nakihoupi ding, chuchu Pathen thupeh ahi. Bible a ochat um pen chu Noah na. Genesis bung 6 ivet na hile, Noah hinkho akimu panin. Bung 7, bung 8 na te ho. Very interesting. Bung 6 na chang 8 na a chun, Pakai mitmun lunglhai aum lheh e, Noah hi na. Chang 8 na hin, chang 9 na a chun, Noah chu Pakai toh kilhakang louhel in akilhon khom jing jing e. Hallelujah. Noah jong ji anei a, chapa thum tah anei a na. Ahivang Pakai toh kilhon khom jing jing thei chu. Eiho chapa khat, chanu khat, ahilou le bang khat chun cha khat jong kinei na. Noah sanga lhom jong inei u hi mai thei chu. Eiho chun kisei le, kei kanatoh toh kaboi in ahilou le, Pathen Bible simna phat kanei thei poi kiti mai thei chu. Ahile igel khoh penpen a dinga phat kipe hi. Hilou ham? Igel khoh teng le phat umlou um thei lou. Hiche khoh pen tah chu Pathen toh kihouna phat nei u te. Noah in vang, Noah vang chu Pakai mitmun midih ahin, lunglhai a umin ama khang sunga dingin. Chuteng le Pakai toh kilhakang lou helin akilhon khom jing jing e. Nikhat Pathen ni in akilhon in adang vang akilhon tapoi ti lou chu na. Akilhon khom jing jing e, jing jing, present continuous, jing jing ti chu aloupin ahi. Chuteng le aban ban chun vetna hile, bung 6na chang 18 na ho chun, na insung pumpi a kong a nalut diu, kong kisuina ti ho. Nga vei tah hi, a whole family thu akisei in na. Bung 7 le bung 8na hin Genesis a, Noah te insung, a inkouva, sochatna konga akitol theinau chu. Hichun Pakai toh kilhakang lou hela chepa chu ahi. Hichun number one, pate jousen, tunia pate jousen. Pakai mina katepna hi ve. Pathen toh connect, ihinkho connect bol u te na. Pathen toh kilhon khom u te. Iti kilhon khom diu ham? Bible inei ve na. Bible sim jing mipa, Bible sim jing pa hiu te. Anina kasei nom chu, pa le insung. Pa hi Pathen in thempu a eikoi u ahi na. Priesthood ti chu Pathen in insunga, aphat seh a chu pastor chu kikou a insunga hung tao tao jing thei lou ahi. Pathen in nang chu ama khel a nakoi ahi jeh in, pa chu thempu dinmun ilah diu ahi. Insung maicham, insunga Pathen houna jouse hi pa mopohna ahi. Pha nasah na vam, eiho Kukite vang hi insung maicham kiti le minu a kibol lou na, mipa ho jong chun in neipi koma maicham hin bol tau kiti jeng ahi. Ahinla nangin nabol jo ding bou ve. Hichun, ahinla pa mun danga um ho, ahilou le pa um talou ho, ahilou le pa abol lou, abol thei lou um ahile, nu ikipat ngai ahi na. Nun pan ilah ngai ahi. Ahinla first pen chu pa ahi. Hia chu pa va amang ihi khah uva, prodigal father ihi khah uva le vang chun insung maicham ho ahilou le pa insung mopohna chu kihadon lou mai thei ahi. Hia chun Bible a ivet na hile, Noah in maicham asem e, Genesis bung 8 chang 20 a, Abraham in asem e, Genesis bung 12 chang 17 a, Isaac in asem e na, Genesis mama a, Jacob in asem e. Tahsanna ipu ipa te ho, mi masa hon, eihon ivet ton diu ana, ina bolpeh uve. Pathen houna hi insunga kipan teitei ding ahi. Chuteng le, soma khat peh dan ti ho, offering peh dan ti ho, Pathen ni ja bol dan kiti ho. Hicho jouse hi pa a kona kipan ding ahi. Pate ho pha nasah na vam? Ale, val nasah vam? Val nasah diu vam? Insung maicham nangho mopohna hi chu na. Ahinla phat seh a nang meimei nabol nasei a, nute hon hitia namu diu, chate thu nangai diu ti ho meimei nasei le vang chun, chate in neipi ho chu boring asah mai thei u chu. Hiche itobanga attract an um thei ding ham ti ho chu igel u ngai e. Soma khat peh dan ho, quiet time, mipa quiet time, Bible simna taona nei jing ho, chaten anei teitei diu ahi. Ajeh chu nang chu a model nahi tah chu na. Nang hinkho ahin vet jing, neocha nahi a patna. Asen atui a ahin mu jing ahi tah jeh chu ajui diu ahi. Ahilou le pate ho jouse, chate chunga khut ngap ma tao hi nabol ji vam? Nabol ji uva? Ale minu meimei nabol ding ham? School kai kona. Chavang chu loi khat chu pa in a um lou a le vang chun che chu achom ahi na. Ahinla school kai kon mei hilou a, kah la le chanu chapa gollhang ho nungah ho jong koi a taopeh jeng ding chu na. Pathen in pa chun nakhut hin, nakhut ahilou le nawon hin very powerful, mipa te ho. Lungsetna thu nasei le very powerful. Lunghanna nasei le powerful na. Chate lungthim a mang ji talou. Nute lungthim a mang ji talou. Nawon ho hi, numei le chapang won ho toh kibang lou ahi na. Very powerful ahi. Hichan gei a hi Pathen in ama khel a nakoi u ahi jeh chu. Hia chu, pastor khal khal khut angap ding hilou. Priestly blessing ho hi mipa nangin nabol ji ding ahi. Chapa, thu ngailou ma hijongle, boi, tina kong koi in lang tao le chun. Touch, i touch uvin tha nei ahi na. Asen lai meimei i koi uva, i chop chuh chuh meimei hilou chu. Anungah a jong, ajinei kona jong. Chapa gollhang ho jong, nu hon jong chop mo hilou na. Ahilou le, pate hon jong, ichanu ho jong, chapa ho jong, chop ma koi chu, asen lai meimei a dilou chu. Tua jong ibol doh ngai e. Na touch hi important ahi na. Na touch, na hand hi very powerful ahi. Tuteng le, pate hon phapa phaval jong atam kit e na. Chaten asei jouse bolpeh a, chenge tin jouse henge, henge, henge ti ho. Phaval behseh pa im uva ahile, discipline ahithei chan in chate discipline bol ding. Ephesi bung 6 chang 4 na a chu, pate ho, nahon nachate chang u sulunghang hih un. Pakai thu hila chon kichutna le tilkhouna lamin seiletsah jouvin na. Pakai thu hila chon kichutna le tilkhouna lamin encourage ibol ding, i discipline ding tina ahi chu. Sulunghang hih in, paten abol lou ding khat aumin, Ephesi bung 6 chang 4 na hin, abol ding teitei ding ni um. Ani chu ipi ham iti ahile, chon kichutna le tilkhouna na. Chon kichutna kiti ahile, tekahna sports a chate football hung pang dinga idei ho chu aneocha a pan football a kicheppi ho tabang na. A real a playground a hung play nailou. Ahivanga practice abolpi ho. Hitabanga chu chate toh Bible isim khom ding, itao khom ding, laisah khom ding chu ahi. Pathen thua chon kichutna lama itilkhou diu ahi. Chuteng le, sulem ahai mil lou helkhop dinga suhlem kiti ho bol lou. Discipline vang bol ding na. Tilkhou ding ahi, encourage bol ding ahi, tilkhou ding ahi. Chu pate ho koma thupeh ahi. Pa phaval, Bible a aume, Eli thempu chu. Chapa ni anei in, aphalou abol hon chu amu in, suhtang ding agopoi. Ahin Pathen in adeng in na. Hitabang chu pa phaval i um khah uva hijongle, kivet diu dei ume. Pa phaval ho hin, ichate chu message apeh chu ipi ham tile, nasoso kisuh tau, tina ahi chu. Nu phaval, pa phaval ho. Chate, hitabang chu napa phat val a, nanu phat val a hile, naho nakimoh pa lou diu. Nasoso soh tan, ati kha ahile vang chun da um ta chu na. Hia chu, adeh deh a pate hon chate ho discipline diu ahi. Last a kahin seinom chu, pate ho hi Pathen in blessing, midang ho blessing dingin, hi dingin eidei uve. Pathen thu a, Genesis bung 12 na a, hin simdoh utin, chang 1 na a chun, Pathen in Abraham chu akouna a chun, Pakai in Abraham jah a chun, nagam leiset le naphung nachang, na inkote dalhan lang keiman vetsah ding kagotna gam chu jon tan, ajeh chu keiman nangma nam lentah a kasemdoh a phatthei kaboh ding nahi. Abana chujongle namin kakithansah ding ahin, hitia chu namin hi phattheina khat hidoh ding ahi. Chule nangma phatthei nabohte chu phatthei kaboh ding ahi, ati. Achaina a chun, nangma jeh a leiset chunga phung namkim phatthei chang ding ahiuve. Pathen phatthei boh pa hi ama meimei ding hilou, ama family meimei ding hilou, midang tamtah dinga phatthei boh dinga Pathen adei ahi. Shillong pate ho, KWS hung kipatdohna Shillong ahi. Hallelujah. Tu khanga, tu pet dinmuna, eiho min mi kitoh loute, eihon akisei uvin mi kitoh loute, hitite ikiti uvin. Ahile jat dang nam dang isopi hon ei otchat nau chu, tuchana KWS a ikipunkhom thei u hi. Hallelujah. Hiche tamtah in ei otchat nau. Eiho sanga nam neo ho jong chu Guwahati lang khu houbung ni le thum umna. Ahinla tuchana eiho, adeh a Pu Mansang jong khun asei jin na, KWS mihon ei otchat nau chu tuni chan geiya, muntina all India a, abroad chana tua hi Unit 23 um ahitai. Hitabanga hi, tunia hiche hung kipatdohna chu Shillong naho hi nahiuve. Hia chun tukuma Golden Jubilee mang ding i um kit tauve na. Hallelujah. Hia chu tuni in Shillong pate ho hi All India KWS a dingin jong, chule namdang a dingin jong, Pathen in vangboh chanan eisem u le eidei uve na. Midang tamtah a dingin pate ho nangho a kona hi ichan gei important nahiuvam? Tu chu napanlahna ho adeh deh in, ineo lai chu Shillong a kitia hile loupi kisa mama chu, Shillong a nakai ho chu jong kive ngam lou chu. Mi nasa momo na kigel ahi na. Tuni ei jong kihung in thu hung kisei sei tan na. Hichea chu tunia Pathen vangbohna ichan uva, Shillong khopi lah, Guwahati lah, Delhi lah, amun amun a, hitabanga ihung um theina ho hi, Pathen in midang tamtah tah ding vang bohchanna in eisem nom uve. Bible a Cornelius te insung ivet na hile, Acts bung 10na, chang 1 na pat 44 chan ivet na hile, Cornelius hi nangho tabang government officer len khat ahi na, sepai lang a len khat ahi. Ahinla ama hi, ama insung mite toh, taona a, thilpeh a, ahilou Pathen hol jing jing te ahiuve ti chu kimu chu. Hia chu amaho jeh a chu achom langa sei dinga chu, chidang namdang tamtah lah a chu, Pathen vangbohna Lhagao Theng thilbol theina hung chu Cornelius mipa jeh a. Mipa hin Pathen ajabol jeh a chu. Hichun tuni in Shillong KWS ho, adeh din mipa te ho, Pathen in mi tamtah a dingin vangbohchanna nasem nom uve. Hijeh chun number one, nangma ho le Pakai kikah connect kibol un na. Daily Pakai toh phat mang un. Daily athu sim ute. Bible midang tamtah in tua keiho missionary natohna ahi. Bible translation kibol a. Asang asang a tuchan a amaho pao Bible anei lou. Eihon kum ja langa hitan ihin nei nau na. Hiche hi sim u hitin, simset deh u tin, thah kichoh u tin, sim kit jiu tin. Bible hi handbook in nei ute. Abana insung mipa Pathen in nang insung ama khel a nakoi ahin, naji nacha chuteng le Pathen thu a nang maicham, Pathen thu hi nangin nalamkai ding ahi, namopoh ding ahi. Mi tamtah dingin vangbohchanna in hi in ti chu Pathen mina isei u ahi. Nute ho hin, All India KWS nute ho hin, boiya pat in chain prayer kibol in, kum ni aval tai, tu hi, kum ni aval tai. Keiman kalungthim a kagel chu, tukum Golden Jubilee mang ding ihiuvin. Khatvei beh hi, All India Kuki jouse hin, fasting prayer bang hi kibol hen lang na. Esther lekhabu a ni thum fasting abol uva, thil kidang miracle soh hilou ham na. SA hi Amit Shah in ipeh ding u ham? Ahilou Narendra Modi hin ipeh diu ham? Pathen khut a um hilou ong. Pathen khut a um ahi. Nute ho kataonau hin achal jou poi. Pate hon support bol un lang. Ni thum nangam uvem, ni thum an ngol bang. Kuki nam jousen kiphong le kadei. Hah nasa val uvem. Itin kibol hen lang hile, Esther le amite ho, Mordecai toh angol uva. Ni thum ana ngol uva, atao uva, akinemsah uva. O, hitabanga suhmit ding, suhchimit dinga um ho jouse lah a. O, kilhadohna chamlhatna um a, Purim kut kisan abol u chu la. Ale eiho dinga hithei lou ding ham? Tunia itia i umna jouse a mi musitna i um u ham? Pathen i hol ding ma i hol lou jeh u hinte. Hichun tuni in sopite ho, pate ho a kon hung kipan hen lang. O, Kuki jouse hin, an ngolna kiphong hen lang, kitao hen lang. I lamkai ho dingin kitao hen lang, judong ho dingin kitao hen lang, MLA ho dingin kitao hen lang, thingnoiya dingin kitao hen lang, i mipi dingin kitao hen lang, Pakai kiben hen kikap hen lang hile, itia Pakai in nam isem phat lou diu ham? Hiche hi tuni in nangho koma kapohnatna khat chu kahin share ahi. Pathen in vang naboh soh kei u hen lang, nangho a konin i nam pumpi a dingin jong vangbohna hung lhung hen ti hi Pakai mina kahin tepna ahiuve. Nalungthim in tua isei ho chu ngaito uvin lang, Pathen in mipa ho ama khel a nakoi ahi. Nang hi simple tah na kigel mai thei ahi. Ahinla Pathen in ama khel a nakoi ahi. Hijeh chun insunga hiche na ding namopohna nabol theina dingin, na insung Pathen dia napui theina dingin, architect pa, Pakai hi dong o, na insung iti kapui ding ham tin. Adihlou a nahet um ahile, tunin Pakai kiang kajo chan in pan la tange tin. Bible sim jing thei dingin, insung vengtup thei dingin, midang a dingin vangboh channa hi dingin, Pakai in vang naboh hen. Kakipah uve, Hepa, tuni nathu loupi tah kahin sei thei jeh in namin kathangvah u ahi. Nathu hi mangcha o Pa. Aseinu keima vang lhinlouna dim kahi. Hijeh a nathu hi powerful ahin, ahing jing, ahat jing ahi. Hichun kasopite ho tunia, hiche Shillong khopi sunga pate ho hi, Hepa, athah in lungthim thah le kipana thah, thanopna thah, tohdoh nomna, lungthim dih, nangma deidan hinkho, midang tamtah dinga, Noah tabanga, ahilouleh Cornelius tabanga, Abraham tabanga, navangbohna hin homjeltu hithei cheh diuvin vangboh din kataovin ahi. Aji achate ho din kataopeh e. Pate ho hitobang manlul tah nanei koipeh u hi. Hepa, adam lai sung uva thilpha, amaho jabolna kana bol khah lou le eingaidam un lang. Koitabang cha, tunia pa jabol theilou kaum uva le eingaidam un lang. Nu jong pa achan ding dol kana chansah lou um kha le eingaidam un lang. Tunia pat a ka insung te ho hi, pa te ho achan ding dol, jabol ding dol tah kajabol uva, naloupina kaphon thei uva, ka insung uva hi vangam mel akipu ahung umdoh theina dingin nakoma kataovin ahi. Nathu kasei khel um le eingaidam un, nalunglhaina kasei khah vang eibohpeh dingun Jesu minin nakoma kataovin ahi. Amen. Kipa ume, tou tauvo. Pathen in chomcha ikihoulim nau pha ati uva phatthei bohpeh tauhen. Amen.